in case ngeke ndikwazi ukuyiphinda mhlawumbe uma ndiyishumayele. Andizawuzoshumayela namhlanje, ndizocacisa kama nepace yam ngoba ndiyayibona uba ndinepace namhlanje nje undijongile ndinephosha ongayiqhelanga. Andifuni ke kuyiphazamisa le nto, ndifuna ukuyikhupha ngolu hlobo uThixo athi mandiyikhuphe ngayo kuni. Omnye ke angazinceda uba ayibhali, ndifuna le nto ezoyithetha apha namhlanje. Noba sengabhubha, noba sengafa, izawusala iqhubeleka yona kuba akundiya namhlanje, yinto yeminyaka emininzi ezayo. Ndicela ukuyithetha ke bangcwele le nto ukuze abazoyifumana through uYouTube bafumane le nto iphuma kum. Ndicela ukucela uxolo eSouth Africa. Ndicela ukucela uxolo eSouth Africa yonke kwi-fivefold ministry yaseSouth Africa, kubathandazi bonke baseSouth Africa. Mna mfundisi uGcobani Patrick Madikiza ngalo mhla we-16 March ngenyanga engizalwa ngayo, ndizocela uxolo kubantu baseSouth Africa bonke abangamaKrestu. Uxolo lwam lo-based kwinto ekuthiwa yi-misconception, ukungeviwa ngabantu le nto uyithethayo. Then it becomes a misconception. I-misconception ke yeyona esuke ibaleke kakhulu kune-conception. Then kungakhona i-misconception with regard to my prophecies. Then ndizocela uxolo ke in that regard. Kungakhona i-misconception or i-misconceptions, ukungaviwa kakuhle kwale nto ndiyiprofethayo. Ibangele loo nto umntu azokhele into engeyiyo lithethwa ndim. Le engeyiyo ethethwa ndim ibe yile ezovele understandwe ngabantu. Hence ndisithi mandizocela uxolo namhlanje kwi-fivefold ministry yaseSouth Africa nakubathandaza ama-intercessors aseSouth Africa. Ii-messages zam sometimes ndiye ndifocuse kum, ndithethe ngam. I-misconception yokuqala, once uthethe ngawe, une-tendency yokungathi uzenza oyena ubiziweyo kwi-fivefold ministry ukwedlula abanye ababiziweyo. Ndiqala ke ndicelela uxolo loo misconception yokwenza kwabanye abantu ibe ngathi mna mfundisi uMadikiza ndizirigada njengoyena mprofeti of this particular time. Akekho omnye umprofeti onjengam, ofana nam, okanye onokundigqitha ngokungathi sikwi-competition yokuprofeta. That is a misconception endicela ukuyilungisa ebantwini. Ayingephumi kum into ethi ndingoyena mprofeti of this time ovuswe nguThixo. Ayingephumi kum loo nto. Ingaphuma kuni, ingaphuma komnye umntu into ethi uTata uMadikiza ngoyena ovuswe nguThixo, but ndibe ndingatshongo mna, ndingasoze nditsho kuba eso statement siyathanda
ukuhamba nomoya wepride. Siyathanda ukuhamba nomoya wepride undermine abanye abefundisi abakwi-540 ministry. Then kufuneka ndizilungisile ezi zinto because zezi zihamba kakhulu ezingezizo. Ithi le iyo idlelwe ilento engeyiyo, i-endapeni ingeyiyo, kuvela yona leyiyo incipha. Okwesibili, andingomthandazi mna. I'm not an intercessor, but ndiphakathi kwabathandazi. uThixo mna undibamele ngoba yi-prayer warrior. Ndingumlwi ngomthandazo. I'm not an intercessor. Ndingumlwi ngomthandazo. Umthandazo omninzi kum ayingokucelela wena lanto lowa phaya. Umthandazo omninzi kum ngokulwa notsha. Ndiphiwe ke nguThixo eso sipho sokuba ndithandaze umthandazo wokulwa notsha. Then andimwaneli ama-intercessors angandithandi acinga uba ndizibona ndinguyena mntu uthandaza kakhulu kunabanye abathandazi. Nto nje ndiphiwe mna ukuba yi-prayer warrior. Njengoba ndiyi-prayer warrior, andiyo-prayer warrior engaphezulu kwazo zonke ezinye i-prayer warriors. Cha, ndihamba ngokwale lane yam, ndihamba ngomgca wam mna. Ndinento ongawujongi umgca womnye umntu. Ndingumntu ovela kujonge lo mgca wakhe, futhi ndiqiniseka uba lo wam umgca ndifuna ukwenzisisa. Ndingaboni uba ngaphaya kwam kunogxa wam owenza kwale nto yam, and noba bendimbona awundikompete naye, bendiyokhomplimenta naye. Nisakhona ndithi right. Ndibuye ndize kwinto ndicelela ii-nations ezingengawo amaXhosa uxolo. Ndinento eninzi yokuthetha ngoXhosa. Ndinento eninzi yokungandibeka amaXhosa phambili. Ndicela ukuyicela uxolo kakhulu loo nto, ingabi ngathi ezinye nations like amaZulu, abeSuthu, abeTswane, amaVenda, amaChangane, yonke into eyi-tribe ese-South Africa, ndingade ndikhangeleke ngathi ndingumntu obeka uXhosa phambili. Ndizoyicela uxolo nayo loo nto. Akukho hlanga mna ndilohlulayo kwelinye. Ndinguyena mntu endingase ndithi ndigqwesile ngokwazi i-human race. Ndigqwesile ngokwazi i-human race. Xa ndigqwesile andinayo i-tribalism. Ndazi mna abantu abashiywa nguThixo emva kwanogumbe besibhozo qha bengamahebhere esiphuma kubo sonke sizi-nations ngee-nations. Ngenxa yalo lwazi ndingumntu wokugqibela ongaba-tribalistic. Ngenxa yalo lwazi ndingumntu wokugqibela ongaba-racist, because ndibambe eyona ntoba umntu mnye. The human being on planet Earth was just a family of Noah, which was left after the great floods. Therefore, andikwazi ukuba nocalucalulo. As such, andiboni mlungu mna ubhetele kunomntu omnyama. Andiboni kwamlungu mna ongcono nomntu omnyama, andixoki. Cha, I respect umntu ngokwe-office yakhe. I give an honor ngokwe-office yakhe umntu. Other than that, I respect almost everyone, but I fear God. Eyokugqibela into, ndiyanqwenela okokuba ukuchonga kwam eAfrika kungenzi abanye abantu abangengoma-Afrika ingengathi iintshomolo zam zi-meant for
Africans only. Ndishayelela ke ngoku lento nizawuyishumayela yonke lengcaciso yokucela uxolo kwi-fivefold ministry. Ndicela uxolo kubathandazi, ndicela uxolo kuzo zonke nations ezingengawo amaXhosa. Then I will address each and every aspect that has caused this misconception. Ndiqale kumaXhosa. The reason why ndidla ngokuba specific kumaXhosa nasi sizathu. UmXhosa, umZulu, umNdebele nomSwati siphuma kutata omnye sonke. UmSwati, umXhosa, umZulu, umNdebele, utata wethu phaya eqaleni ubemnye. Sinegama lethu elithi singabangune, but initially eligama belingathi bangune, kwakuthiwa singabangone kuba besimoyika uThixo, hayi kuba besingone. Kodwa indlela ebesisoyika ngaso isono beside sibizwe ngoba singabangone, ngangendlela thina ma-Afrika kangune besisoyika ngaso isono. Beside sabizwa ngegama elithi singabangone. Why? Ekoneni kwethu besimoyika uThixo. Phela kwegroup yabantu ebisoyika isono, ingafuni ukuhlala esonweni, abangone. Then kule group yabangone, abangune, iBhayibhile apha abangune ifike kwisizwe sakwaXhosa kuqala, yalandela kwisizwe saseSwaziland ngokufanayo nakwaXhosa. Le ncwadi ekuthiwa nguMqulu ayiqalanga yatyhilwa kwaZulu, ayiqalanga yatyhilwa kwaNdebele, ityhilwe kuqala kwisizwe sikaXhosa, yalandela ukutyhilwa kwisizwe samaSwati through uSobhuza. Njengoba ityhilwe kuqala kuthi, yiyo lento amaxesha amaninzi kuhambe ibe ngathi uXhosa unento eninzi efunwa nguThixo kuye kunoZulu noNdebele. Madiphini, ngenxa yokuba yatyhilwa kuqala kwaXhosa, le nto ibangela uThixo kube kukhulu akulindele kwisizwe sakwaXhosa, because le ncwadi yatyhilwa kumaXhosa kuqala, kwahamba ixesha elide yatyhilwa kumaSwati, then yalandela ke ngoku kumaZulu namaNdebele. Sele uXhosa enentsika zayo. Lento endicacisayo ihambe ilungise nale misconception ethi abelungu baza kuthatha imihlaba yethu ngeBhayibhile. Point of order, point of correction, akunjalo. Le message ihambe izofika ekuncedeni abantu abane misconception ethi ilizwe ladliwa ngeBhayibhile, imihlaba yokhokho bethu yathinjwa ngeBhayibhile. Le ntshumayelo yam incedisana kuloo ndawo, because uba ngaba maXhosa thina
sizoyivumela lonke simenza buhlungu ukuba thina sizwe sikaXhosa sizawuvumela le misconception ethi iBhayibhile yaza kuthatha imihlaba yethu. uThixo akangeke aphinde amtruste umuntu ophatha iBhayibhile engumXhosa ngokungathethi inyaniso. Andungena nzulu kodwa ndawubonisa nje uba qalani xa nithethe into ngeBhayibhile niqale ngolwazi niqiniseke uba anizolahlekisa generation to come. Ndinexhala mna lenzala yethu elahlekiswe zi-misconceptions zabantu abathethe okwenhliziyo zabo bengenalo ulwazi ncakasana. Ndivumeleni ke ndike ndithi gaba ngale ncwadi ezawukhulula ihlabathi. Ndivumeleni maXhosa ndike ndithi gaba ngencwadi ezawukhulula ihlabathi lonke kwingcinezelo kaMchasi Kristu. Ngoku the reason why ndisiza ngolu hlobo inkulu imfazwe ephakathi kwamaKristu no-Antichrist. The reason why ndisiza ngale version inkulu imfazwe eqhubekayo phakathi kwamaKristu in the world no-Antichrist in the world. And uma ngaba amaKristu will remain silent zinga-addresswa ezi zinto, ukufa kwethu thina esine-information, the generations to come zoba lost worse. Therefore abantu abafana nathi akafuni uThixo sife singayikhilanga lenyaniso, so that abantwana abalahlekiswe zi-misconceptions ezitishwe nasesikolweni. Because it's high time that nento ebhalwe ezincwadini efundwa ngabantwana bethu ebubuxoki silungise. AmaXhosa to be specific alahlekiswe kakhulu ngoNongqawuse. Laa nto niyifunda ezikolweni ngoNongqawuse bubuxoki. Laa nto niyifundiswayo ezikolweni ngoNongqawuse kulwa isiprofeto seBhayibhile qha. Bonke bobuxoki bufundiswa abantwana bethu bulwa this book. Kufuneka uNongqawuse ibe ngathi ngumuntu owathengwa ngabelungu ukuze alimaze amaXhosa, ibe ibubuxoki lodwa. Xa ulanda uyazi ihistory kaXhosa, ingakumbi ukufika kwabelungu, ngeke ukhatha abantu ngeBhayibhile. Xa ulanda ukufika kwe-settlers 1820 settlers, xa ulanda the arrival of settlers 1820 settlers, ayikabikho le nto. Let me put it, ayaziwa tu. But settlers were already in our midst. But this was not yet there. But settlers, abathwebuli, abathimbi, mhlaba wama-Afrika babesebeqalile ukwenza umsebenzi wokuthimba umhlaba wethu. Ayikabikho iBhayibhile ngelo xesha. Xa ufuna ukuyilanda kakuhle le nto, yiza nayo chronologically. Xa ufuna ukubetha abantu nge-information abacinga abanayo bengazi, dwelisa ulwazi lwakho chronologically. What do I mean by chronologically?
yiza ngokweminyaka yokwenzeka kwe-events. Ndiyalithisha ngoku. Xa ufuna ukuveza ubuxoki one-knowledge, i-knowledge yakho yiliste chronologically, yilande ngokwenzeka kwe-events. Umbuze umuntu oba uthi le uthi yenzeka in between awapha amaxesha kula mgqibile. Ayikho indoda enoqhatha umuntu onolwazi ngokufika kwabantu abasisettlers if waziminyaka nehistory about the arrival of settlers in South Africa. Ningadikwa elalithethwa sebani? Because i-challenge yethu sinolwazi oluncinci esivutha ngalo asihleke uSathane. Ndimlanda ezantsi noNsethana namhlanje. uVasco da Gama, uBartholomew Dias, uPrince Henry the Navigator, iminyaka yabo ku-1400 ukufika kwabo eCape of Good Hope eKapa, babengazalanga uthatha mihlaba, babesendleleni eya eIndia, beyi-Dutch East India Company, befuna ispice cha bengafuna emhlaba. But ngenxa yesifo esasikhona ngelo xesha ecaba indlela yokusuka le eHolland kule ndawo yabo babesuka kuyo besiya eIndia idlula apha eSouth Africa inxusa iAtlantic Ocean. Kwafuneka ke ngoku Atlantic or Indian, kwafuneka ke ngoku benze isitishi sokuba bavusele ukudla okubolileyo uze bangafi sisikevi. Babebhubha besifo sesifo sokudla okubolileyo sisikevi. Benza isitishi eKapa. iKapa yi-entrance gate. iKapa yi-entrance gate ye-colonialism. I-colonialism ingene ngesango laseKapa. Yiyo lento iKapa ilinde thina ma-Eastern Cape siyokhulula iKapa. The entrance gate to colonialism is Western Gate eKapa. iKapa ayinozikhulula. iKapa yosele kwi-colonialism eyenza sibe nje ngoku. iKapa ngamaXhosa kuthi aphaya kumele amaXhosa aseTranskei. amaXhosa aseTranskei ayazi loo nto uba uThixo ujonge wona enze imove towards ukukhululwa kwamaXhosa aseKapa. Amen. Ndiyazi uba anazi uba ndiyaphi. Nibhidekile abantu namhlanje uzoshunyela. Ndiyashumana ke ndaba. Benza ndiyashumana. Ndizabaxanisane lentshumayelo na? Oh, benza hayi vala uphume ufune icawa. Apha kule cawa namhlanje kuthiwa intshumayelo mandishumane kuni namhlanje. Utsho umnikazi wantoni wentshumayelo. Uthi ayikho kanye ayifunayo namhlanje ngaphandle kwale yokucacisa uba why kunje. And the solution ikwangentshumayelo. Yalena kwendikuyo ntoni ihlabathi. Right. uXhosa ube nethamsanqa kuba uye wakhawulezelwa nguThixo kuba kuthe emveni koBartholomew Dias aba ngo-1652 kwafika abonakalisi sekunje ngonyaka ka-1652 owenza ube kunje namhlanje. Mhla kwafika the real Hollanders, kwafika abantu baseHolland aba namhlanje sekuzele kwathiwa amaBhulu, bebone ubuhle bomhlaba ngoJan van Riebeeck owathi ukubona ilizwe laseMzantsi Afrika ubuhle balo, wafona kokwabo wathi
silifumene ilizwe elifana neKanana elibaleka amasi nobusi, linengqondorha ezinhle, linamalwandle namachibi amahle, linezinto zonke esingaziqhelanga kwelaseHolland. Yizani sizo-occupya le ndawo, ihleli abantu esingabachitha kuba abanalwazi, abafundanga kodwa bamanyene. Yizani abanazo izibhamu, niphathe izibhamu, basalwa ngentonga nezagwebo, sokwazi uba sibadubule, sibakhuphe emihlabeni yabo, sitsho sibe ngabemi bale ndawo. iBhayibhile ayikabikho kuloo nto. Settlers, white settlers. There are no missionaries in that. Asuke uThixo kanye kweli xesha kukhukhuliswa umhlaba, abone idamage ezokwenzeka ehlabathini elizweni laseMzantsi. Akhuphe indoda yomXhosa egama linguKhulile kaMajeke, ayibonise okuza kwehla, ilumkise le ndoda isizwe sikaXhosa ngezinto eziza kwenzeka ukuba le mpi ayinqandwa. Le ndoda enguMajeke engumprofeti oqala oprofethe le ncwadi kwinguni group yokuqala, kwinguni group, umXhosa, umSwati, umVenda, umNdebele, umZulu, kutyhilelwe uMajeke. Iqala into ekuthiwa iBhayibhile kwe-Africans zaseSouth, ukutyhilwa emntwini, watyhilelwa lo mqulu. Uthi xa ecacisa lo mqulu oza kufika, nize niwucokise ukufunda emini nasebusuku, kuba ukuphumelela kwelizwe kuxhomekeke ekulesweni, ekufundweni kwalo mqulu. Aprofethe izinto zingekenzeki, athi aprofethe noNongqawuse, athi kunentombazana abaza kuthi abaninzi ithunywa ngabelungu. Loo ntombazana yobe ingathunywanga ngabelungu, yobe izalisekisa isiprofeto ngomqulu. Athi kunomnye umprofeti ozawulandela emveni kwami, kodwa uzawuphuma kwisizwe sakwaRharhabe, atsho ethetha uNtsikana kaGaba. iBhayibhile umqulu ayikabikho, iyaprofethwa, oNongqawuse bayaprofetha. Dukuduku abekho lo mprofeti unguNtsikana, aphinde lo mprofeti unguNtsikana naye aprofethe ngalo mqulu, ethi kunentlanga ezimbili ezizawufika ziphethe umqulu ngesinye isandla, ngesinye isandla ziphethe iqhosha elingenamthunja, imali. Apho umprofeti wakwaXhosa, not wakwaZulu, not waseSwazini, not wakwaNdebele, athi nize xa oluhlanga lusiza niwuthathe umqulu lo, kodwa imali, iqhosha elingenamthunja nililumkele, kuba uba nithe nathatha eliqhosha lingenamthunja, imali, ilizwe lenu lizawuphalala njengamanzi. Waprofetha kuNtsikana
izinto ezininzi kwade kwafika i-missionaries ngexesha lakhe. Yile nto ke ebhidisa abantu abangezo-Christians abakwazi kwehlula ukufika kwe-missionaries zifika phezu kwe-settlers ebesezithimbe umhlaba kakade. Zii-settlers ezathimba umhlaba ayizo-missionaries. Cha, i-missionaries i-challenge endinayo mna ndingumadikiza ngazo, nangona zazishumayela izwi likaThixo, they were religious. They never preached salvation, they preached religion. Yiyo lento uNtsikana aye wohluka kubo, kuba nangona babezoshumayeza uNtsikane, wasuka umoya obuNtsikana wangaphezulu komoya wabafundisi bakhe. The reason why they sit, the missionaries taught religion. They never taught salvation. Noma ndingangangqinelwa ngabantu, indoda yokuqala kumazantsi eAfrika eyafumana insindiso ingamkeliswanga Yesu kuNtsikane. Noma amaXhosa angangangqineli, insindiso ya-overtaker i-religion. I-missionaries zithe zizisa i-religion, zafika sele uThixo ephefumlele uNtsikana, hayi nge-religion but nge-salvation. Ningalali mama, nibahlanga, ningalali. Uma ngaba amaXhosa le history awayixelelwa, umoya oyingcwele simenza buhlungu. Kubanguni abangoni kumaSwati, amaZulu, amaXhosa, amaNdebele, umoya oyingcwele wehlele kuqala umXhosa onguNtsikana. Ehlanze emoye angibethele wehlele umXhosa,
wehlele uMkhosi washumayela insindiso. I-missionaries zibhizi ngokushumayela i-religion, kodwa umoya oyingcwele wachonga uMxhosa by the name of Tsikana Maramo Kamashika. Indoda kaThixo ekuseni ngale mini izowehlelwa ngulo moya njengendoda yomXhosa iyesihlanze ekuseni kanti kuhlangene ukufa neyeza. Ithe isajonga yabona inkomo yayo ogama linguHulushe, yabona imitha phezu kwenkomo, iyabuza le ndoda emfaneni, uyayibona nalento endiyibonayo? Yangena into eyangena kuPawulos, ubizo lukaTsikana. Ife ngumfundi weBhayibhile lubizo olufana nolukaPawulos. Yolento imisebenzi eyenziwe nguTsikana, uSathana wenza sure ukuba amaXhosa awathethi ngayo, ngokwenza njalo abulala isalvation kaTsikana over my dead body. Ngelixesha i-missionaries zifike eSouth Africa zizisa i-religion, bese kukade i-religion iphethwe ngu-Antichrist. Ngelixesha i-missionaries zizisa iBhayibhile sizofundisa isizwe sikaXhosa i-religion ngelo xesha sekukudala ilawulwa ngu-Antichrist through the Pope. Akavuma uThixo ukuba isizwe siwaXhosa silahlekiswe nge-religion. Ithi le ndoda ibona imitha enkomeni kanti uHulushe yisource yokwehlelwa ngumoya oyingcwele. uMoses wabona ityholo lisitsha lingaqini kanti lubizo lwakhe. uPawulos othe hamba eDamasko, apho wabona khona into efanayo nekaTsikana, ukuze namhlanje kube khona abantu ephanga amadikiza abayilanda emgquleni intoka. Andishumayeleli kuthanda amaXhosa. maXhosa andishumayeleli kuma nindithande. Ndiyazi uba ezintshumayelo zezona zindithasisa kwangani. Okuyama besemhlabeni belila because of your lack of knowledge. In case, just because it's Bible
ngibuze Xhosa uba why ndisithi uNtsikana ngumuntu oqala ukusindiswa. Uthe ngoRhatya esemthudweni nabafazi bakhe ababili, umama kaKobe, umama kaDukwana, xa eqalisa pha indoda eyiwayaziwa ehlonishwe ekuhlaleni njengesiqhelo wayibiza ingoma abokuqala yasuka lento ebeyibona ekuseni yasuka esabiza ayasiphosa emisile njengendoda yomXhosa. Yafika lento yamkholisa amadoda waquqa kuba lento amaXhosa bakokwayo yasekwa ngedolo into yaguqisa uNtsikana. Yiyo lento umthandazo ningawufuni xa ningathandazi amaXhosa nifanele kuba uSathana uyazi uba uNtsikana kwakuyindoda yomthandazo, uNtsikana kwakuyindoda yedolo, uNtsikana wayingalali ethi lento ithi mawuthandazo. Hlala phansi, waphinde waphakama wadlala isihlalo. Yaphinda nomlilo wayibamba lendoda wayikhomisa ngamadoda. Yaphinde yaphakama kodwa okwesithathu iTrinity. Phakamile kokuqala egameni likaYehova ophilayo. Waphinde waduda yafika lento egameni likalizwi uYesu. Uthe xa ibizo kwesithathu yathi mna ndingosithathu ndingokugqibela, akukho zawulandela emveni kwam ncama. Ithe yakufika esithathu uMoya Oyingcwele wathi uNtsikana indigqibile lento indigqibile. Abantwana ungayenza kakuhle, ungabaleki mntanam, siyarekhodisha. Yenza nje-order, yenza nge-order mntanam, yenza nge-order. Yiyo yona siyamkela but yenza nge-order mntanam, ingayiphazamisi intshumayelo. Into yenza maXhosa nilahlekiswe yile nto yangena kuNtsikana lutshaba lobukumkani babumnyama, lutshaba lwe-religion.
uthi aba imosele lento wathi ndikhulule mna nabafazi bami bobabili xa uya kulo mhlaba wasesisikayi lo mlambo uNtsikana awabhaptizwa nguThixo nabafazi bakhe usekhona igama lawo iTshume River. Uthe angafika eTshume River wathatha umfazi wokuqala wamhlamba imbola baptismal emanzini ahambayo. Wabe seyibhaptiza kwakhona owesibili akuba eqale ngaye wasibhaptiza. Yolento ireligion izoniphehlelela inganibhaptizi. Yolento ireligion izakunisa elwandle niyobhaptizwa elwandle. Yolento ireligion izakunenza niyobhaptizwa emankuleni pools. Religious spirit endimlandelayo mna uKristu ndibona umzala kuNtsikana ayekhona amalwandle eMonti. uNtsikana is not far from East London. If wayithanda uThixo ngewasa uNtsikana into London Eastern Beach ngewahlamba eEastern Beach uNtsikana. If bafuna izinto sihlamba sibhaptizwa elwandle. Maninzi amadamu esisikayi amileyo ngewaye kuwo uNtsikana if he was religious, because ubezobonisa isalvation he had to be baptized in the running water in the river Tjume. Usekhona namhlanje lo mlambo. Kude ke ngoku ndifuna unibonisa bangcwele ndithi when was that? Yes. Imissionary yokuqala kwaXhosa uVan der Walt owathiwa igama banguNyengane ufike ngo-1895. Sele isettlers zabalapha. Ufika umfundisi uNyengane Van der Walt ngo-1895 afumane le religion yabo. But ngelo xesha efika nje sele egqityiwe umXhosa kwi-salvation. Mamela ke ndikuphe. The reason why ngisithi is-salvation yaqala ngoNtsikana watshintsha uhlobo ebekukhonzwa ngalo. Okwesibini ube nento engaqhelekanga yoxa ishumayele kulila abantu kuthakazela ukuphila abantu endikathi ngekho yenziwa ngubani loo nto ifa ngokwencwele ngowani lowo. Okwesibini emaXhoseni singabantu bepolygamy babekhonza abantu benamafazi ngabahlanu kodwa umoya oyingcwele uthethe noNtsikana wathi thatha lo mfazi wesibili umgoduse but umthethe nje ngomuntu omaziyo but ungasuphinde usondele kuye as your wife, because wayilwa ntoni ipolygamy yamaXhosa engenamoya kaThixo enesintu. Ndifuna abantu bathi isalvation siyothukile. Utata uBhengu to cite one person kwaXhosa utata uBhengu ubezophinda phezulu kwentsini ebekuyalinywa qala cha amaXhosa ayeka insindi. Akuqalanga tata uBhengu ukushumela insindiso, kuqale uNtsikana kaGapha. Shumela uNtsikana kwaquka abantu wathi wanebandla lakhe elangcwatshwayo apha eMkile zaphela bekho into yiNtsikana Memorial Church yayisindisiwe after ebhubhe
ubhile walikrasha uSathane sozuve ngensikana Emerald Church, which was a born again church of that particular time. Ewe kona izinto zelo xesha imphucu yayisephansi, yayinsindiso noko enendawana zokukhasa ifike ingekho, but it was salvation, clean and pure. Ndivumeleni ke amaXhosa xa ndithetha ngawo ndithetha kuba iBhayibhile ifikele kumaXhosa, yalandela kwaSophuza, yagqibela kwaZulu nakwaNdebele. Then akuyompazamo okokuba izinto ezininzi uThixo a-expecte uba amaXhosa will take a lead. Ndithi ngale ndlela wanza ngayo uThixo, ndithe ndisibone isizwe sikaXhosa kanti nguSirayeli, ngendlela awasithanda ngayo uThixo isizwe sethu, okokuba singalahlekiswa ngabantu abazothi iBhayibhile yeza yazosithengela umhlaba, enze owethu abethu abaprofeti ababili bangqine before iBhayibhile ifika uba kuzabantu senithi. Then sibonele izinto zokugqibela, sibonele izinto zokugqibela. Uyaphi uMadikisa? Ndizothi namhlanje wonke umuntu ongumXhosa makubuyele kwi-drawing board. Wonke umuntu ongumXhosa makubuyelwe kwi-drawing board, kujongwe the events of history uba zenzeke nini kanjani. If amaXhosa ake abuyela honestly and genuinely kwi-drawing board, akukho umuntu ongumXhosa awuzawuphinda athi iBhayibhile yaza kucinezela. All right, for the sake of simplicity ndicela ukunikhulula nina ke enibambeleyo lenyaniso noma ibuxoki lephuma kumi, ndicela ukunikhulula ngale ndlela. Hosanna to the highest. Hosanna to the King. uThixo akasiphi into enye, but usibizela entweni enye. Yes. uThixo usibizele emzimbeni, wasinika izipho ngokwahlukeneyo. Iskopu sobizo lwam masingafaniswa nesikamfundisi uMthobela. Masifundeni ukufunda iskopu. Ubizo lomuntu ngamnye luneskopu salo. Nikhona abangcwele? Ndenzela uba nindazi kakuhle namhlanje uba esam iskopu siphi. Ndithe ndizocela uxolo ningandikhompithisi nabanye abaprofeti, ningathi ndingoyena but mna bangcwele andizuphuma kwiskopu sobizo lwam kuba ndifuna ukufaniswa nomntu. Okokugqibela niye nicinge ukuba bangcwele ndithetha ngam, zeke ndifuna nindazi, siyavana? Yes. Xa suba ndithetha ngam, zeke ndilungiselela uba nisondele kufutshane so that nimazi umfundisi wenu uba iskopu sobizo lwakhe siqale kanjani. Yes. Mna ndingumntwana womnqophiso ekwathi utata ifamily yakwaMadikiza yelo xesha ngenxa yemeko yendlala nenxupheko yasekhaya yelo xesha ayamvumela utata ukuba amkele ubizo uThixo emxelela uba ndikubizile. Yabangela loo nto utata axhuzule esebenza ezimayini, wabona uba uzawuphelwa umsebenzi emveni uba kuthiwa mawusebenza esurface. Uthi mntana wam, he was crying that day utata, uthi mntana wam yasendincamile, akafumani bantwana kwalapha kumama,
akadazayo uthi ndathi Thixo olubizo obundibizele lona ndiyalwazi kodwa isimo sasekhaya asindivumeli uba ndibe ngumfundisi lento obuza kuyenza ngami ndiyayidlulisa embeweni yami imbewu katata ibe nabantwana abasixhenxe abafana abane nentombi ezintathu ayindim bazalwana owazikhethayo kwimbewu kaMandlenkosi Readers Masakhane Madikisa ayindim owazikhethelayo ayindim owazonyolayo ba kulambewu katata kwesasibelo sika mama isibe ndim lo kanti utata ebesenza icovenant noThixo ngaye kuba xa utata wesithi imbewu yami Thixo ndiyinikela kuwe he was covenanting ngenzala yakhe yonke engapoint uba ngubani uzokwenza lo msebenzi ke ebewubizelwa kwabantwana basixhenxe ubulelani umkhulwa wami uthe sendala ebaleka phaphandle wabethwa nguSathana ngefever nesickness wafama zanzi wayosweleka kulo mama eThonti wangcwatywa kwazalwa uSisinokuzona lo ndimelekelayo ugulile usisi kodwa not as compared to mna emva kwaSisinokuzona kwazalwa umfundisi wenu uGcobani Patrick Madikisa yena ogule kule 7 ngaphezulu kwayo yonke ngokutsho kamama umnoneleli osemveni kwami ugule siphikisana kanje but uthi umama oyena mntwana ekwakubonakala ba kuphekwa ngembewu between uGcobani nomneneleli enguGcobani umama wakhupha istatement esithi kuThixo ethandaza Thixo kunoba kume ibhokisi ezimbili ebaleni ngenzala yami bathathe ngokwahlukahlukene uvela kuyohlamba kwenye indlu uya kulendlu inathi asishiye sincila ukufa uhlangakezwa ngabantu abadala bathi hayi Mbuyisa mntanami ungakusalela sekunjalo uthi umama she was sure okuba kwabantwana babini bagulayo bakhe ofileyo uGcobani wangena esho uthi umama akayazi lento eyayiconnecta kangaka nami kubantwana bakhe bonke besibeleko sakhe wayene attachment especially ngam angazi bayintoni xa efumanisa uba obhubhileyo ngumnoneleli ayindimanga kwakhona lithi as long sasindile ngemini yomngcwabo uthi umama kwakhona ethandaza Thixo ndishweke bazwe ndiwesi xa yomangcwabeni uthi Thixo ngoba ungamthatha nalo kuGcobani lo kunoba kuthiwa ndingcwabele bababini kungcono ndibangcwabele ngokuhlukahlukeneyo isimanga sikaThixo xa bebuya emangcwabeni ndandidlala kazizala ndakhula untsikelelo okay kuzalwa uhlubikazi lo semapoliseni khangagule kakhulu yena or khangagule nje kodwa ase umninawa wami lo ogqibela number 4 untsikelelo ngulo samngcwaba sele ebolile edliwa zintaka kwi-8 day eswele kabuhlungu ngaphendla ngilezi ngqubusini God baba ke onyana baphelile kwasala lento bangcwele bekumele ibe kumuntu ongutata embewone katata then andizenzanga mna okokuba ndibe ngumntwana onguset apart andizenzanga okokuba ndibe nguset apart kaThixo yintoni uset apart bonke abantwana ekuthethwe kubazali babo a dialogue
between God and a parent ngabantwana bengekho. Those children are set apart ngabantwana bentetho phakathi koThixo nomuntu. Intetho phakathi katata ondizalayo noThixo andingeni indawo mna. I'm just a victim of the situation. eBhayibhelini sinabantu ekuthethwe kwakhona ingxoxo phakathi kwezithunywa nabazali babo. 1 uSamuel 2 uSamson, 3 uJeremiah, 4 uJohn the Baptist, 5 uPaul, 6 uJesus. Kangangoba abantu xa yabona la verse eJeremiah chapter 1 endingakwazi. Yes. Verse 5. That verse bangolamsolo ungadiyathi is not applicable to everyone. Ewe kona uThixo knows us sonke before sizalwa, but we are not all ordained like Jeremiah. O Ezekiel, o Isaiah, o Daniel, zange kuthethwe nto ngabo. Uzange bekho zindaba zixoxwa ziparents ngabo before they were born. Anizoliva maniye cause high ngafuna singene uwes umoya hybrid yamanje yamva kontela nani aniyamkeli right. So ngena mhlanje khana si debate, so debate wes sikhile izwi ufuna ba when we say someone is set apart, if umpostile umpostile set apart, akazuba njengompostile general ongekho set apart. Marka umprofeti ekuqale kwakho indaba ngaye. Malapha maasha ndibona uba ndingomntu namhlanje na. Umprofeti ongu-set apart akazufana nomnye umprofeti ongekho set. Akuthethwanga nto ngaye, uzelwe uordeyiniwe, but akukho zinews. There must be some news. Namo Samson uxoxa baba sithuba baba. Namo Yesu uxoxa baba uzozala umntwana. Umbizwe ngalo. Umbizwe ngalo Yesu. Kuyaxoxa akazali, uxoxa ngaye. Covenant, konchaba, lukhona. Yona nto Yesu waniwa, umuntu onjalo uliwa eseliwe. In fact, ndiyenza kancinci mhla kwathiwa utata udlulise imbewu yawela esibelekweni salomama kwa eso sisu ayingo-ordinary sisu, kusokola kwaumithi waso. Kuba ebekwa nje sele uthabo kusasiba uba lo ndingamyeka, my kingdom will be destroyed. Behlanze
I-covenant inje. When God covenants with a human being, kune starting point of him, ne ending point, and umtyholi uyayekwa yonke le indawo ifield yakho nomtyholi. I-covenant iqala apho. Xa iqalayo i-covenant, uSathana uyayekwa anikelwe uba enze unothaya ngomnqophiso. uThixo ngexesha usedabini akathembanga wena, uthembe into awayithetha kutata wakho ngawe. Ngexesha ndibhatyazayo ndenza yonke into as if I am not a child of the covenant. Devil fights, but i-covenant ayipheliswa zimfazwe. But you need a backup prayers. Abantwana abaninzi be-covenant ude wabawina uSathana ngokulekisha kwe-backup prayers. That's why even now eTuthixo thandazani ngam. Yonke imfazwe iyakhululwa. Lokhu hlobo lobubi, akukho hlobo lobubi ongatestwa ngalo between the entrance and the exit while you are in a covenant field. But in covenant, in a boundaries, no matter put a boundary, a limit exit. Uye wakuyeka wade wafika kwi-finishing line, his limits zipheli. I-boundary God esinye isitulo kuthathu beke boundary. Kuthiwa noba ke uyayenza lento awuzudlula apha nangapha. Ninapisha ngile. Uthi kujonge ekuthanda sathana zawuyeka njengoJobe. Zawuyeka njengoJobe. But kwentala awudlule ngapha nokuthini. Because uyazi uba uye wadlula ngapha uzolimala wena ngumuntu. Aphinde kwelatshana abeke boundary. Noba ungamtesta, umteste within these boundaries. But this is my limit up to here. Ngaba niyandivana? Ndiyavona? Yes. Ndiyashomana namhlanje. Then yonke into ebuhlungu acinga okokuba uSathana iza kukhupha because i-covenant iphethe icebo likaThixo. Zikhona abanye i-covenant inye into ephethwe i-covenant, the fulfillment of the plan of God through you. The purpose of Satan throughout the field is to take you out of the plan of God. If we are nyamezela, sikwehlela zonke zinganyamezeliyo. Wanyamezela sikubetha zonke ezingena ukhontenwa ngumuntu. Wade wafika kwi-limit, came down ngabuye. Ukhona. All right. Ngo-1995 ngexesha ndandoluswe ngama-Satanist, awuhamba ndihlale etywaleni, ndithanda utywala, ndithanda ulonwabo, ndithanda amadikasi. Ngo-1995 ndifunde around as-iBED. Kube khona imishimishi endiyenzileyo, ayifuni nina imishimishi yam ndangasindiswa. Lo mishimishi indenze ekuseni ndiye ndifuna icala okufutshane. Ndaya eRandburg kwibanga kaRay Macaulay. Ngenxa yala mishimishi nandiyenzile, wathi egqiba uRay Macaulay abafundiswayo ndataka kuqala. Ndamamkela uYesu mna eRandburg.
uthi uDaniel olisatanist elalolusemna namanizi kwamaningase ndisindiswe because why ndandolosiwe kwi-meeting eyayiseKapa eqala uDaniel osematatiyela ukubona uSathane kuso nobuso uthi kwathiwa mawujongwe othathu eChurchton kubethwe iministries zabo ingakumbi ngemali abanye ngabafazi benzeni badlwengule abefundisi yenzeni bamithise abefundisi yenzani bajola abefundisi nina nihleli because anithandazi ngabefundisi nifuna ukumyuca xa sekuthiwa wenze into thini. So uDaniel ama-Satanist ayinikwe itask okulwa uthathu eChurchton ingakumbi uthathu enjeni no-PV Ndlebende nothathu uGube nabanye ke. So uthi uDaniel they were amazed okokuba xa kubalwa befundisi kwabalwa nesidakwa kwabalwa noLewu uMadikiza kwathiwa yenzani isholo ahlale kuLewini ade ayofangaza asindiswe kuba mhla uDobani phethe uMadikiza emthatha wasindiswa ubukumkani bam uza kubutshabalalisa. Iyo lento uDaniel xa selesindiswa ubashiye bonke abefundisi waza kulowo malusi liba angazasindiswa. Ngalami ndisindiswayo ngo-95 eRandburg uthi uDaniel wabethu ixilongo wabethu bayazi alarm yabo bangona nixoki namhlanje uqale ndixhala ngabo ngondisindiswayo mna eRandburg uphatha eMakhole kubethwa insimbi ngapha hey ukhululekile. Uthi uDaniel bakhawuleza bayongena eRes kwakhawuleziswa ezinhliziyweni zamadoda kwafakwa umoya uba makukhutshwe imali ekhawulezileyo bengazi uba kutheni bendithanda kangaka namhlanje. Ndathi ndibuye ecaweni yabe imbali endlini andakhe me-3 hours ngisizile andazi kwayesu lo andabhaptisi ndathi hathi bo ndibone yobenibona eyibeka mayibhana angene ebhiyeni angene ebhini angene enkazaneni hayi ngisho mna yaba ndimphucukile lo Yesu. Ebangcwele salutha abantwana beli nxa beyodwa nebathuke because wazi ba umntwana wakho uyintoni kungenzeka njengoba bemenza lento because bayabona uba hey umprofeti lo umpostile lo ngubani oyisazi bencile indimi lingamanyela ku-YouTube ndibe nefollowing ngenjengale ngubani oyisazi kwakubona iyonke mos umuntu othanda ntoni ilizwe umuntu olonwabo kungazi uba kunompostile kapha kungenzeka naphambi endlini luthi sifebe lumbiza ngamagama umntwana wakho pha endlini kungenzeka ketana lo mlomo wakho uyadana lento ayiyo umntwana akayiyo luyibonayo laze uba yiyo lubona ngathi yiyo. Ungamjonga umuntu ngesimo sexesha ungamjonga umuntu ngemeko umuntu ngathi kuyedlulwa esimekweni kuba uThixo ovumayo. 1 Corinthians chapter 10 verse 13 anibanjwa ngasilingo singesabantu phembeke iploti kweso silingo avuhle ikhoba lokuphuma uba uthe wanyamezela. Ngamjonga ngesimo sesomzuzwana kodwa lo kanti nguye asset ezochithelizwe lase South Africa. Mamela uthi lo mfana ngenye imini kwezi accidents zama bengibulala ngazo because ndisinde kwi-accidents ezininzi leyo kugqibela accident le endenza ingozi yomuntu eneyaziyo nani. Uthi kwenye accident yami babezondithwebula ndiyayikhumbula ndatshayisa umthi bandingene eSouthern Road ngeMaster 3 tshayisa umthi futhi ndozeleka ngeke ngafika endlini noma andibalekisi but ndangathi bangibetha lo mthi ingathi bendihamba ngo-120 or ngo-200 ndayibetha imoto yami yathi kwaphuma ebheke
andihamba intoni yenzeka mina ndimuntu wazimoto anama kwenzeka ntoni emathatrini uthi ke ngalamini kwakuyimini yokundithatha kwabo into yababhidayo njengoba ndiyokiwe nsesitelekile ndithe bezondithatha because ndandingafanga ndandithwenyulwa uthi esiteringini babona umnqa bafika inguKristu andikasindisi ayini bangcwele sanudlala ngothixo sana esiteringini seyodwa babezondithatha bendithwebula because ndingomnqophiso akayigcini isheni yam I'm steering bafika engubani endaweni eyodwa uthixo lo don't judge other people stop judging people bantu abamnyama who knows God stop judging one another phambi ngamazi uthixo pray for one another don't judge kodwa kanti uncedo lwakho ikulomjajayo. You don't know tomorrow. It's only God who knows our tomorrow. Yes, Lord. Mamelake. Don't worry. Senditisha ngoku. Kufika sendisinzile. Alright, okay. Kwenzeke ntoni ngami? Ndifuna bonke aba bantu bandithwele beve. Vulani indlebe zenu ke ngoku. Wonke umuntu aphulaphule how I received the Holy Spirit. Okokuqala, njengoba ndisindiswa ndipolitician mna. Ndiyahabarisha kwaPoqo. Nditisha Peteke ngelo xesha. Xa abantwana bezwe eTanzania bagcinwa ndim noTayo. Ezindlini zezitishana. Bafike ovuma Ntikinca. Pha ko-1241 bezothatha abantwana bebeseTanzania baphuma kuwo. Ophephela bakamaTanzania bayajikeleza kufuna abantwana abalahlekileyo bapha kwami kuthiwa yihabharing. iBhayibhile andiyifuni tu ndiyicaphulela ngesiphondo ndiyicunukela. Andifune phepha leBhayibhile xa ndifunda umda wokuqala eBhayibhileni uyandozelisa. Kodwa ngalamini yehla moya oye twele niyakhumbula uba ngalamini bendisindiswa kwaPastor Ray Makholi yathi ijulo lento kwabethu iphele kodwa balekani niyomphazamisa. Ngalamini yomhla wesine, Lord, I want to be there. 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 To be there forever. Bonke abantu ababuza uba lo madikiza uzalwa ngubani? Lo madikiza wabhaptizwa ngubani? Lo madikiza ngubani uyise wakhe? Who is your father's spiritual father? Dina impendulo namhlanje. Aba abantu baqhuma ndithwele bekhathwa nguSathane. Nansi impendulo. How I was baptized in the Holy Spirit. Ngenxa yokuba i-first attempt yokusindiswa kwami ya-apotheka wathi uThixo he will never allow the second attempt of my salvation to be aborted. Ndisindiswa ndiyokiwe ndivele emkhithini wesiko lentwana yami ndandilenzile ekhaya ezinxanga uthole emambulweni ndiyamkela uYesu ndiyokiwe ndiyacathazela ndiyamkela inkosi yami umsindisi wami awulenzono zami ndisidalwe esintsha ndisindisiwe. Usuku sisinoma Orlando wapha elalini athi Bugcobani andisavuyi nami ndatata madikiza usindisiwe ndithi ole mna
senziwa ngisenziwa bona mna haya nala oyadlala senziwa mna ndisuka emkhosini xa unikezela uthi yaziba xa uyisikile okwanamhlanje ndiyoyisiwe ndifuna umuntu ongandinceda ndibona abantu andazazi ashazi ndazidawe sizwe kanti ngamasha amasha aqhomisa abantu akwamqonisa abantu Yesu amasha afikathela umntwana wami lobuzayo amthatha umntwana wami amasha kodwa joyina aboyisakeleyo nami ndajoyina yebangwele andazi nevesi yokusizwa kwami andazi ne-worship song ndandilimele ndonzakele kanti imini yami ngenxa yokuba uThixo wayifuna inga-abhotwa njengeyokuqala ndithe ndigqiba kwamkela uYesu ezinzulwini zobusuku kwafika ilizwi Romans chapter 8 Romans chapter 8 Romans chapter 8 ubomi ngokomoya ubomi ngokomoya ubomi ngokomoya lahlala ilahle phezu kwami. That is how I was baptized in the Holy Spirit. Kungabe kwamasandla yathi ayikhali bhele kusho uDaniel and angithethi inkomo ntakunyanda uthi uDaniel yaphinda yakhali bhele hey nimiyekele ntoni balekani kungathekuse esasindisiwe axabeza selifikile la umzi wami wonke solila awusangeneki. I remember that day. That's why ngiphethe iculo andinabhayibhile ndingumpolitiki akho bhayibhile kuneculo ndaliphiwe umamboyisa into kamama engafuna nayo ndaliphiwe umama eculo asekuseni ndangafane ngicabele kulo akabe mnandi umbhedesho wamaculo asewisile kwangathi hey gayi kwasa ekuseni ndiya eBible Society ndiyothenga my first copy of the Bible and then Sunday. All right. Ndiyakuvuthwa ndawo. uDaniel xa efuna ukuguquka ethi lokuphakatha zangayi bonke abefundisi weza kulo awayemgade 24 hours ukuze angasindiswa. Ufika pha emzoduma uDaniel esikolweni andikho ndiwa Phindlebele Bishop Phindlebele eKhathonville zithisha hey bekufika umuntu onuka angazange nesitafu lamuntu mhlasa umbona zokuxele sekude udlule nje iveki afika uDaniel afike enuka wayenganyuka ongahlala ngathi nje bodle umuntu lo osoba sathana unuka ndozaphakano sesingaphakathi ayithi deliver yamnyamezana ngisekhorona yami beyinyamezana phela amafestile enganuka umuntu yamamkelisa uYesu kuDaniel waba ngumvangeli eFaith Mission akuyonsuku ubhubhe after COVID samfuna ukubona ngaba ithini neko yakhe mamelani ke mangcwele wonke umuntu obuza indaba yami nimphendule nithi andimsukeli mina uSathane. Wonke umuntu othi waye umfundisi weni always Sathana nabangcondithe umuntu nobizo lwakhe mandiyekwe iqhubo lwami mna andilwi Sathana bangcwele mna ndifulfilla intoni isiprofeto esaprofetwa nguSathana ngawo. Sithini isiprofeto esifulfillayo esaprofetwa nguSathana ngam sithi uba lo angazasindiswe ubukumkani bami uza kubushabalalisa. Ndafunda incwadi Deuteronomy chapter 29 okufihliweyo kuthi kokaThixo okuchiliweyo kokwethu ndabuza uba kutheni le nto ikhilwe kupho kanti akuyo yami.
That Proverbs chapter 18 verse 21 ngomlomo siyabhala athi Thixo uSathana wadala uba mna Dobani phethi mandikiza mhlanja siziswayo ndiza kuchabalalisa ubukumkani bakhe. Ndivumele namhlanje ke ndenza lo msebenzi sigoduke. Amen. Ndivumeleni ndichabalalise ubukumkani bonke ndawo. Hayi kuba ndimcaphukele namhlanje ndizokhe ndisaphuma kwamba ndizofulfilla icebo likamtyholi ngam. Olazi bathi iprofeto sakhe namhlanje ndizokwenza put into practice what devil prophesied about my life. If he is the one owathi ndizodestroya ubukumkani bakhe ndifeni ke ndibudestroya nijongile. John Manuel yiyo lento ndithi wayeke namagwirha kule cawa azobukela nje ayinothi indoda awathi uSathana uzodestroy umbuso wayo kuphinde lokho ligqirheli lapho licima lizodestroya umuntu ozodestroy uSathana uyise wawo. Wayeke nazojama besto sho mhla makhulu jama eziyena ungazofumana abantu uzokhadisa lwa ndimqa ningawathuki ngawami andinalo ugcobo lwawo ndiwathola kwahleka amanye abantu banihleka nawo awuthi ungahleki afuna ngabona nje bangawo yena madikiza ke. Okay, nifuna nibhale phansi wonke umuntu abhale phansi le nto endizoyithetha ayisosolo ifayilizekanga sevana le nto andiyiboni indlela endingadistroya ngayo umbuso kaSathana ngaphandle kokunixelela lenyaniso. Ndifuna namhlanje wonke umuntu ondimamele andiyiboni indlela endingeva kamnandi ngayo ekudistroyeni umbuso kaSathana if anothetha le nto. Ndithe unibangcwele kwasekuqaleni ndicela uxolo andingomprofethi obhetele kunabo but iscope endinikwe sona mna ndinikwe mna ukuchabalalisa ubukumkani bukaSathana. Then ubukumkani bukaSathana bume ngemilenze emithathu. Ndifuna namhlanje xa ndibucacisa wena ubone uba ingaba undawoni. Ubukumkani bukaSathana, ubukumkani, the system of Antichrist, the government of Antichrist ime ngemilenze emithathu. Ime ngepolitics. One. Ime ngereligion. Two. Ubukumkani bakhe bume ngantoni? Nge-economy ezoqoqosho. Ngoku ndizonibonisa into eyenziwa nguThixo, eyenziwa uSathana angafuni kwanto enam nokushumayela lenyaniso. Ndithemba ngone nixolele ndithetha ngesikopu sam. Ndicela abaprofeti abangayityhilelwanga lento bahlale kule bayityhilelweyo sevana. Ndicela ingacontestwa le sisikopu sam uThixo andinike sona ndiyasidlulisa kuni so that noba angenza ntoni uSathana xa umprofeti into eyithethile akasenatyala lakungayithethi, so that abantu abaserious apha zebahambe nalento. Kuthiwa mandishumayele ku-Africa back to God. Niyeva? Yonke into ezawulimaza ubukumkani bukaSathana isekwaziweni, ekuvakalisweni, ekushunyayelweni kwa-Africa back to God. Hayi ungathina thekuza nenza abahlobo andizwe ngokuthi buqhele nayo. Lento endiyinikwe nguThixo eyiplani yakhe andijiki noba ingaphikiswa ngabantu because we differ
in far as our scope of calling is concerned. uThixo uthi iplani yakhe yokugqibela eyiplani yehlabathi lonke ilityaziswe yiplani kaAfrika back to God. Sorry, iplani kaThixo yokuhlangula ihlabathi lonke ebukumkanini obumnyama bukaSathane iqhomekeke. Okay, le iplani yeglobal, is a global plan, lihlabathi lonke yekaThixo. Iplani ezokwenziwa nguThixo for ihlabathi lakhe lonke yokugqibela kwezintathu. Le yokugqibela ayikwazi okokuba ibe fulfilled ekubeni le yesibini ingekagqitywa. Le yesibini iplani kaThixo yile ekuthiwa ngu-back to God Africa. U-back to God Africa naye akakwazi ukuba abe fulfilled i-South Africa ekumele uqale yona kuqala ingakhange yathatha iposition yayo. Xa sifika eSouth Africa sithetha ngo-back to God othi from Cape to Cairo, Africa back to God. Isuke laphi bangcwele make ndinicacisele into etyhilwe nguThixo kum. iAfrika yayisaziwa njengecontinent evinjwe iblessings ngutata wethu sonke uNoah, kuba yena wasikelela onyana bangabelungu aba base-Asia naba base-Europe into up to America. Then utata wethu uHam owabona ubuze bukayise waphoswa zi-parental blessings. Yaza iAfrika ngoku yaba ikulonto yoba engakhange wavocal uNoah ngokuyiblessa. Kodwa kuGenesis chapter 9 verse 1 yayiseliblessiwe yonke into engumuntu nalo wethu elapho kuchapter 9 verse 1. Kodwa iAfrika ibihlala ikhwalela i-blessings emntwini sezikaThixo, divine blessing plus parental blessing. Then iAfrika yahlala ikhwalela because yavinjwa yona intoni iparental blessing. Nikhona yamhlupha uThixo lento yeAfrika evinjwe ngutata wayo Noah. Wenza icebo lokublessa iAfrika ubani uThixo. Xa uYesu ezalwa uThixo wenza uba xa uHerode emhlupha, ndiyayiphinda ngijobule ngabo, xa emhlupha uHerode angabalekeli kwakhona kwasebelungwini. Wayesenokusiwa bangcwele uYesu kwindlu kaJafet eEurope, uzalwa kwindlu kaShem eAsia. Wayesenokusiwa eEurope uYesu, wayenokuhamba uYesu eAmerica if uThixo chose. But uThixo wayefuna ukuthi restore i-parental blessings ezaphosa ama-Africa through Christ. Because uChrist nguThixo, uThixo ngubawo, uba ngumzali. Wenza ukuba uYesu aze eAfrika ezisa our parental blessings as Christ. Then akufika apha eAfrika wafika kuba enguChrist, efika nge-anointing yobuChrist. Uthe angafika eyiphutha wayiblessa uThixo iyiphutha. Kwa-history kuthiwa civilization started or began in Egypt. What is that? The-anointing brought civilization. Anointing brought blessings in Egypt. Xa ufunda Exodus chapter 20 part of verse Exodus chapter 8, sorry, chapter 8 part of verse 20-22 uzofumana uba uFaro kwahamba wanqula ama-water spirits. Then ugcobo olwaluziswe nguThixo eAfrika through Egypt alakwazi ukunyamezela unqulo lwesithixo.
alwakwazi ukwenyuka still lwehla ekwehleni kwalo ugcobo luhambe luhlala kwindawo ngendawo lihleli kwindawo ngendawo luhambile ko-Uganda lahamba nako Nigeria then kuba beluvele kakade lusihla njengeoli lude lwazofika eSouth Africa eSouth Africa which we call Azania yeyokugqibela bangcwele bekungekho ndawo ingenye ugcobo olunothile kuyo luthe ugcobo lungafika eSouth Africa lenza i-turning point back to Cairo. From Cape to luthe lungafika eSouth Africa ugcobo lwenza i-U-turn ngoku lubanjwe eSouth Africa nini ngivele ngathi ngiyiva nina right bengiqale ngamaXhosa ndithe njengoba yiqale kuXhosa kumele kakade naxa ivalwe ngayo into levalwayo amela ndiniphe lento throughout the years ngexesha ibisihla i-anointing ingekajiki ukhashi ngexesha anointing ibisihla ingekabeki i-U-turn worldwide i-economy, politics, religion ibilawulwa uSathane kodwa 2017 in fact from 2015 yenzekile indaba eSouth Africa echilwe kubo. Yes. Into bangalbalento kungabikho lula to conceptualize is a taboo for a human being engumXhosa ithethe into ezinkulu kangaka ezingazaza thina nangamazwi amakhulu ayiqhelekanga but uma ngabichilwe kum ndithuleleni. Yes. In all generations intambiso isehla ngexesha yehlayo ubengayekanga uSathana ukucontrola ihlabathi lonke elimanipulator ngecurrency yomxoki. Ihlabathi uSathana ulimanipulate iminyaka generations centuries elimanipulator ngecurrency yepounds yobuxoki ne-currency ye-dollar yobuxoki. Ihlabathi lonke labeka i-dollar ne-pound zobuxoki phambili. Ngokuthi uSathana into emenza uba angonwabi ngomadikisa, into yenza uSathana angonwabi ndisatsho i-currency efuna nguThixo ayodola na pound ufuna i-currency yase-Afrika. Nibethwa ngemfe iphindiwe xa nisupporta idola ne-pound engasoze kukhonzise Thixo. Lo myalezo noma ndingafa awuzufa wona. Kuzokwenzeka ntoni njengoba kufuneka iSouth Africa iqalile yona? Njengoba iSouth Africa kufuneka kuqale yona kuzokwenzeka ntoni? Uzawukholapsa urhulumente kaRamaphosa. Ngenxa ye-high unemployment rate, ngenxa ye-taxation, ngenxa ye-poverty, bazawukruquka abantu abahlupheleyo bathethe ngazwi linye. But we are placing vote of no confidence to our government.
iqale ivandalism. Amazwe asupporta thina ngegoods sivalwe i-imports. Nathi singakwazi ukuthi export. Then ukudla okungaphakathi kuphele amabhongo emoto ezinkulu, kuphela amabhongo ezindlu ezinkulu. Nimazi lo Thixo eningamfuni abanishumayela. Kuzawuthi ngelo xesha lixakekile ilizwe, abantu abazawuninceda ngabefundisi neekumkani namakhosi. Ngelo xesha lobubi kumnyama kunzima eMzantsi, amazwe iSouth Africa eyityeshele, amazwe ethatha belungu babo. iSouth Africa yenziwe icekwa, phela ngamabhongo ama-South Africa anawo azenze Americans, because iSouth Africa yi-America nje, yikoloni ye-America. Bonke ubudenge base-America bezo-South Africa, yonke into engabhadlanga eyenziwe e-America. NoTrump unilingene, andifuni imali zakhe, ndinondinge imali yaba noThixo. Njengoba ngipheka ukugqibela ma-South Africa angazinto, uThixo xa ilizwe eza kulidiliza ulibetha nge-confusion. I-confusion yantoni uba ilizwe liyothethathethana ntona iRussia nantoni ne-Ukraine. I-Ukraine ikwinato, iRussia kwintoni ikwi-Brexit. Can you use your mind? Sihamba ne-principle atsala, sizonegotiate ne-Ukraine ekwinato. Nicinga aba belacala bazoyithanda, aniboni uba iSouth Africa lilulwane. Anibona ba iSouth Africa lilulwane. Xa ingathi kuyadliwa kwiBrexit, idla kwaBrexit. Xa udliwa kale kwanato, idla kwanato. Lilulwane. Ilulwane alifuneki. Be what you are. Have a backbone. Sawubethwa ngamazwe because asina backbone. Xa sikhala kwanato, hayi kaloku nina asinazi. Siya kwiBrexit, hayi asinazi. Nizoyibeka apha indlela. Nizoyibeka apha South Africa indlela. uThixo has put a confusion in the government of Ramaphosa. Kanti maniboni kwa GNU leyo, there's nothing like GNU. uThixo ufuna abantu benhliziyo yakhe abazoyika uThixo, akoyo uThixo bona GNU. If iGNU inimoya uThixo ngeyithe yakuphatha isuse imithetho ebukhoboka kaSibheli qha. Coaching yangandawo kufana nqwanele apha the system. Ngithi mina ndizonivusa uSathana soze andithande, because le nto endiyithethayo noma ningangandikholwa nonke shall come to pass. Le mfazwe izokwenza eSouth Africa ayomfazwe imphi yokuvusa ingqondo abalelele. Emveni kwale mfazwe abantu bazomfuna uThixo. And this is not about politics. This is not a political fight. It's a fight between evil and light, darkness and light. Akuli politiki apha eSouth Africa, akuli maKristu, akuli inkolo yemveli. eMzantsi Afrika kulwa amaqela amabini, dark side ne-light side. Cha kungenisho uba amaKristu seyithetha inyaniso awancediswa sezinye inkolo. Uba ndithunywe nguThixo noba ndingamna phavi, xa senisenzeka niza kundikhumbula. Indlala yona niyathanda nithanda, iwar yona niyathanda nithanda. Uthi wathi uThixo kwenye indaba ndikuthi noba ningathandaza Jeremiah chapter 7 verse 16, andizoba saniphulaphula ngoba sendifikile, I'm God. uThixo xa sele
eqalisile umsindo akathintelwa uba nimthintelanga esathi umprofeti wokunilumkisa myeke kaseletheni eetha nina mangcwele. There's only one prayer you can pray. Thixo, we pray for the remnant abokusinda. Amen. Anizisitopisha eSouth Africa ingqubo kaThixo. Imvula emzantsi xa ina kakhulu imvula esibetha. Xa kubaleka ibandla emzantsi bala kakhulu lelana ngesibetha because siyabethwa ingqubo kaThixo phezulu kwethu. Akho global warming abafuthi lo nqala inxoko ngabelungu befuna ningahumi imali zenu apha emzantsi. Akho global warming andawo abelungu babona ba kunemali eAfrika abangakwazi ukuthi snatch igadwe ezingelosi. Bakona mabani uhogise ngento bathi i-global warming so that it stops uba ningahumi imines ezizokwenza Africa ibe number 1 currency. Khathi ke global warming apha yejo ngathi bancane masivuke napha kubani owazi weather? Who can control the weather? Do you mean these scientists, the quantum scientists, there is nothing like global warming engasetyenziswa ngumuntu. Xa nijonga kwincwadi yesitshilelo kuthethiwe nge-earthquake pha. Zonke nisibona zikhona ebhayibhelini. Wani zoqhathwa ngabelungu besithi une-global warming. Bafuna ningayembi izimbiwa ezise-Afrika ezizokwenza i-currency kaThixo yase-Afrika ibe number 1 currency kuphela ngedola kuphela ngantoni le-pound enigcebe ingqondo. Nisesihogweni utyeko ongangcwali utyeko ongahlambulukanga obungafuni Thixo. Gqibile ma-Afrika fuwanga ma-Afrika vukani bandla laseChristbody thathani lento bandla laseChristbody uba ndingumprofeti kwabanye amabandla nina ndingumprofeti wenu. Amen. Noma amanye amabandla angayithintela lento endiyithethayo endithi uTata uBhengu akuphazanywanga xa esithi from Cape to Cairo, Africa, back to God. Imele iqale kwaXhosa because kwaBhayibhile leyo yatyhilwa kwaXhosa. Ilaleleni Africa, back to God. Africa, back to God. We are singing, we are bringing Africa back to God. Uthumfaka Paul, engekabhubhi, uMJ Eastern Cape is a lot of bad. Ingaba ilizawude ifulfilwe ngawapha amaXhosa ke le launching pad ilinde awapha amaXhosa akhona amanye amaXhosa ingenini kaloku athule musamanye. Africa back to God. We are singing Africa back to God. We are bringing andivala kulaa moyo ingcwele kaNtsikana. MaXhosa masibuyele kulaa moyo ingcwele kaNtsikana namhlanje. Masithatheni ngokholo laa moya oyingcwele ongezanga ngeBhayibhile kuthi. Noma kwezinye intlanga umoya oyingcwele weza ngeBhayibhile kodwa kuthi MaXhosa iBhayibhile ifike yangqina
umoya oyingcwele owathothwa nguThixo kaNtsikana. Ndiyaniva mani phaa kule klase phansi. Aniva. Jongani ireligion kaNgcwele ingqondo. Masinaphapheli lento ayiqalanga ufika nabelungu kuthi ichilwe ngomXhosa selebhaptizwe ngumoya kaThixo. Ngeke uyifunde lento la moya kaNtsikana ngenawo qha. Ayingomoya kaNtsikana ngumoya lobukuthatha uBhengu. La moya bokuthatha uBhengu asiwathuki kwaXhosa ubuso ubuye kwesibini. Niyandiva? La moya uThixo asebenze ngothatha uBhengu ayirespect uthatha uBhengu. Not that othatha ungithi aba-undermine, othatha ungithi ayitrust ba yayingamadoda kaThixo. Othatha uChiliza ndiyayibathanda yayingamadoda kaThixo. Othatha uDuma kodwa zange kude kuthiwe iAfrika mayibuyele njengoBhengu. Iyo lento ndihluka ngoAfrika back to God. Nam ndithunywe kanjani? Africa back to God. We are free. Africa back to God. We are free. We are singing. we are free. Africa back to God. into eyenza lo mbono awulwe uyaqala uSathana in the history of creation angakwazi ukumanipulate ihlabathi. Kukhona isiphazamiso uAfrika back to God. Andiva service God did kwi-centuries kwi-past generation ubeseyihamba lula manipulating the world through politics, religion and economy. Kodwa Africa back to God iphathe sombululo sengxaki yamaKristu wonke eSouth Africa. Yolento iliwa yolento uThixo athi thandazani ngam kuba lento noSathane imphindisile luhlobo luni. Wayicinga uba ugqibile ngothatha uBhengu kanti uvusa uBhengwana. Andikho lodwa sibaninzi oBhengwana ayindindodwa kodwa into kathatha uBhengu ibingekife uThixo esenembewu yakhe endimnawe. Uthatha uBhengu izemela uSathana afana Paulus. I can give you amadoda uSathana ngawafuni. Uthatha uBhengu uJohn Wesley, uPaul noPeter, uJohn Wesley ndiyawabona edlala amawisile. La ndoda igudlana amagxala akho noBhengu. God showed me. God showed me. Uthatha umfundisi omhlophe uJohn Wesley bebambana shoulder to shoulder ezulwini nothatha uBhengu. I saw them. And uSathana ngamadoda awalwe ade ayophupha. Yiyo lento ngandiphumisanga. Hey, iministry yami iyaliwa. Hey, iyaliwa lento endiphetheyo. Iyaliwa lento ndithunywe nguThixo kuba uSathana imqhoqa indlebe. Uxabene naye. I am the steering. I won't die before the fulfillment of the plan of God upon my life. Ndingalila ndimuyimva. Andimuyimva. Unendlebe nje, unetyala. Ngoku ndikhokha indlebe abafuna
muhle lapha uyathanda isekeye uzofumana amandla kaNsakana, amandla kaTalupheko, amandla kaThixo, amandla kaNtsikana. Nansi itsheya nasemaXhoseni. Imini yemini namhlanje ndiyayikhulula kwabanendlela ezokufa. Malitshoda namhlanje usathana wathi mandibulawe ndingekasindiswa, kodwa ndisasindisiwe. Omnye phakathi kwam naye makafe. I was born to destroy the kingdom of darkness. I was born to destroy Satan and his kingdom. Namhlanje uyaxoka ndibeka isitampu, uphelelwe eMthatha, uphelelwe eCashboard. Namhlanje the same Tsikana anointing must fall upon us. The same anointing of Talupheko must fall upon us. Tata ke Thixo ixesha lakho ngoku. Ixesha lakho elithi Tata. Babambe ngomoya owangena kuNtsikana, umoya owangena kuPawulos, umoya oyingcwele. Receive power. Yes. Shine for our shine. Yes. Yes.